Mũsyĩ ũmwe kuma Ivumbu kĩvalonĩ kya Ngilũnĩ kũya Mbooni umĩlonĩ wa sua nũendee na kũũya na kũtiwa ũte na ũsũngĩo ĩtina wa mwana woo wa mwĩĩtu kwĩthĩwa anakimiwe nĩ ngalĩ mũvaka kũtiwa nĩ thayũ wake kauntinĩ ya Masakũ lelũnĩ wa Kangundo kũthi Ilovi vakuvĩ na sukulu ũmwe na ũla wĩsĩkĩe ta Katunge Junior Academy, vala ndeleva ũla ũnamũkimie ũnasembie na kwaĩa mũmbĩnĩ. Yu nĩmekumya ũkũlyo kwĩ mũndũ w'onthe wĩthĩwa e na ũtonyi wa kũmatetheesya kũmanya ũla ũnatwaĩĩsye kĩko kĩĩ amatetheesye kũkwata aki o mayĩkaĩla ũla wĩthĩwa aneekie kĩko kĩu eyumĩlye amavate ũito ngoonĩ syoo. Titus nũtũmbanĩsye maũvoo. Mũtinda Kĩmale, na ũla nĩ ĩthe wa mwĩĩtu ũũ, nĩwaelesya ũndũ ũnavikĩwe nĩ ũvoo ĩũlũ wa mbanga ĩla ĩnatiie mwana wake na maũmĩsye mai, vala ũnoosie ĩtambya ya kũtambũka kũmũtwaa sivitalĩ, ĩndĩ ĩtina wa masaa mavũthũ e nzĩanĩ ũnavikĩwe nĩ ũvoo ũngĩ wa kyeva ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya mwana wake, na vala ũneethĩiwe aitambũka na kwĩthĩa mwĩĩ wa mwana wake nthĩnĩ wa nyũmba ĩmwe ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ mũsyĩnĩ wa Masakũ. Na kwĩ matukũ 24 ma mwei ũũ wa kana, nĩnakwatie ripoti ya kwamba kana ve mwana wakwa wakwata mbanga mũsyĩnĩ wa Masakũ, Kangundo Road, vakuvĩ na Katunge Junior. Na kuma naumie savalĩ kũthi kũmanya ũwau nũndũ nyie kũkũnĩwa simũ nakũniwe, neewa mwana e sivitalĩ na aendee na kũitwa nĩ ndakĩtalĩ. Twaĩ mwendo wa saa 2 sya wĩoo, na nyie ndyaĩ na ũtonyi, ndyaĩ na means syonthe syaitwa no ũtuma mbika vandũnĩ vau. Na nyie neea ndakĩtalĩ, neea mũsikalĩ wangu, nĩno nakũnĩtwe simũ mũsikalĩ. Namwĩa nĩambũmĩĩsye, the following day, ũnĩ wake wa matukũ 25, nĩngũjaribu juu chini nĩvike vandũnĩ veva, vandũnĩ vau. Kũvikĩa ngĩvika ũtunenĩ, nĩvo nakwatie simũ ĩngĩ. Simũ yambĩa kana vandũ vaa nĩ ta vathi naĩ, kana mwana nĩ ta watũtia. Kwoou nyie ndyuma mũsyĩ, naumĩte mũsyĩ nĩendete ũsisya mũwau, lakini kĩkw'ũ nakĩtavĩw'a nzĩanĩ. Mũtinda nĩwaelesya kana ĩtina wa kĩkw'ũ kya mwana wake, ũthĩnzi nũnatwaĩiw'e, vala mosũngĩo manoonanisye kana mũtwe wa mũtũtia ũnaĩ mwatũku o ũndũ ũmwe na nthakame kũlika w'ongonĩ wake, kĩla kĩnothotheie kĩkw'ũ kya mwana wake. Kuma vu nĩnavika Masakũ, nĩnaendie mochari, na nathi neethĩa mwana akometwe mesanĩ ĩũlũ, na navuĩwa. Nakũlw'a kana nĩw'o, nasya ĩĩ nĩw'o. Yu kuma vu nĩnambĩĩe ũshughulika na ũndũ ũtonya kwĩkwa postmortem. Postmortem amina kwĩkwa aneethĩiwe nĩ thĩna wa, nĩwaũmĩie mũno mpaka kyongo kyake weethĩa ona, yaani, kyaĩ kĩkw'ũ kuma ngalĩko ya ĩtina mpaka kũvika vaa kwela ĩũlũ wa matũ. Kethĩa kĩ kyatũku. Na kuma vu nĩnooniwe nĩtamumisye nthakame ĩla yatumie kĩkw'ũ kĩĩ kĩthĩwa kwa mĩtũkĩ. Yu ma mũsyĩ ũũ nĩmekwĩkaĩla mũndũ w'onthe wĩthĩwa na ũmanyi ĩũlũ wa ũla ũnatwaĩĩsya kĩko kĩĩ amatetheesye kũkwata aki. Angĩ maimwenda eyumĩlye na kwĩneeny'a nĩ kana mathike mwana woo na ũthalĩku ngoonĩ. Nĩ kuma vu nĩndonya ũkũlya ũkũlyo, mũndũ wĩtha eew'a ũla wavikĩwa nĩ ripoti ĩsu, akesa kwona ũndũ ũtethya kana akew'a ngalĩ ya kina nĩyo vaa no kwĩka ata. Na we mwene we weekiu, ũketha wasembie ũikĩa mob. Nũndũ kĩu no kĩndũ twĩsĩ kĩthĩawa. No wĩyumĩlye ũkongoya ũlĩu tũkoka tĩkekala onthe tĩkwatĩanĩa. Kũlya silikalĩ vamwe na atetei ma haki sya ene nthĩ matũtetheesye kũmantha mũndũ ũũ wĩkie kĩndũ kĩĩ na eevitha, na ndakatw'ĩke nĩwe responsible. Nĩkũlya kwa ndaĩa, ethĩwa vatonyekana aumĩle. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma ũtũinĩ wa Ivumbu kĩvalonĩ kya Ngilũnĩ Mbooni umĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau.